Moni abali ndi alongo okondeka konse kumene tili takumanaso pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachitatu 15 February 2023. Mawu athu alero mawu oyamba Genesis 8 ndime ya 6 mpaka 13 kupitiriza ndime ya 20 mpaka 22. Uthenga wabwino Mariko 8 ndime ya 22 mpaka 26. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Betsaida. Kumeneko anthu adabwera ndi munthu wakhungu, nampempha Yesu kuti anchiritse ponkhudza. Yesu adamugwira dzanja natuluka naye kunja kwa mudzi. Adapaka malovu m'maso mwa munthuyo nasanjika manja nkumfunsa kuti, kodi ukuona kanthu? Munthu uja adaweramuka nati, ndikuona anthu akuyenda, koma akuoneka ngati mitengo. Yesu anamuyikanso manja kumaso kwake. Munthu uja adayang'anitsitsa ndipo adachira, nayamba kumapenya zonse bwino lomwe. Yesu adamuwuza kuti apite kwawo, namulamula kuti usalowe ndi m'mudzi momwemo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Ku Betsaida Ambuye athu Yesu Kristu akuchiritsa munthu wakhungu. Khungu limene tikulidziwa ndithu blindness, ndipo Yesu Kristu mwa mphamvu ya umulungu wake akumuchiritsa mzathu ameneyu wapenya. Inali inde prosesi poyamba iyayi ndikuona ngati mitengo, koma kenako waonanso bwino lomwe. Tikuphunzira chani mawu amenewa? Pobwera ndi munthu wakhungu ndikumpempha Ambuye Yesu kuti amuchiritse pomkhudza. Ndi phunziro lalikulu kwa ife poyambayamba lozindikira kuti kodi chinawa koka anthuwa kuti amutenge nzauyu apita naye kwa Ambuye Yesu ndi chani. Apo nzachidziwikire kuti chimene chinawakoka ndi chikhulupiriro. Chikhulupiriro chokumbukira kuti Ambuye Yesu si munthu wamba. Ambuye Yesu ndi mwana wa Mulungu, ali nazo mphamvu zochiritsira matenda osiyanasiyana. Choncho, before we go straight to the actual healing of what Jesus is doing to the blind man at Betsaida, tione ndithu the love of the people to their brother, to their friend, and the faith of the brother, the friend, and the people in Jesus. Tione ndithu kuti anthu ali ndi chikondi, anthu ali ndi chikhulupiriro. Zonsezi zawakankha kupita kwa Ambuye Yesu ndi m'bale wawo ndi nzawo. Alipo anthu osiyanasiyana amene ali mu mdima osiyanasiyana. Blindness tikunenayi ndi imene tikunenayi, komanso kusapenya kuja kwa kusazindikira zinthu zina zake. Ndipo tikuwadziwa ena mwa iwo, kaena sitikuwadziwa, koma ndi angati amene tili ndi chikondi ndi chikhulupiriro chokumbutsa kuti m'bale wanga sali bwino, ndipite naye kwa nsembe. M'bale wanga wadwala, ndimperekeze ku chipatala. M'bale wanga sizili bwino, akufunika ndithu pena pake aone kuti akudwala ndithu, ngakhale iyeyu sakuvomera kapena sakuzindikira kuti iye akutani akudwala. The power of love and faith. Chikondi ndi chikhulupiriro zikalumikizana zimatipatsa zipatso zabwino kwambiri.
Mulungu amatiyitana nthawi zonse, bwerani kwa ine. Inu nonse olema, othodwa, bwerani kwa ine. Come to me. Bwerani abale yanga, bwerani. Kuyitana kumene kuchako ndikotiyitana ifeyo inde. Koma ngati ife tikane kuyitanako, there is nothing we can benefit. Palibe chimene tingapindule ngati sitikuvomera kuyitana kucha. Ndiye inde nkhani yakuchiritsidwa kwa munthu ndi imeneyi. Wapenya, anali wakhungu. Koma tisapange overlook, tisayiwale kuti abalewa anyamuka ndi mzawoyu chifukwa cha chikondi ndi chikhulupiriro kuti kumene tikupitako sitikupita malo awamba ayi, tikupita kumalo kumene kuli mpulumutsi olonjezedwa uja, amene m'bale wathuyu akalandira thandizo. Tili ndi abale athu sanasiyana m'manyumba. We have different kinds of diseases. Ikhoza kukhala nkhani ya exorcism kumene kuti kaza mizimu ndi zina zotero, abwere munthu ampempherere, alandire madzi oyera, alandire mchere, alandire korona yake, masakramentalya osiyanasiyana, kumpempherera kuona kuti munthu ndithu akupeza bwino. Alipo abale athu ena matenda enieni tikukandi malungo kandi chani, pena timangozilekerera. Kolera yemwe wavutayo nkumangoti autsegula basi iwe takaguleni thanzi apo achira. Outbreak imene lilimu inyo simukuona olo kukhudzidwa ndi nthumanzi kuti tipange zinthu out of agency, timuthandize mwanayo, timuthandize mtsikanayo, mnyamatayo, abambo amayi watawathandize, a sense of agency, rushing to the hospital in order for salvation, alandire chithandizo. Koma ayi tipitabe, mwakuti bisekaye, mwakuti tikhale ndi mtima wa abale athu ozindikira kuti nzathu sakupenya. Tiyeni tipite naye kwa Ambuye Yesu alandire chani? Machiritso. Tikamakhala atu maudindo osiyanasiyana, titenge kandi kumphakati achipembedzo, akulu amphakati. Nkhani ina imakhala imeneyi yakuti inde abambo abwera nsembe za misa zosiyanasiyana, koma ngati pali gawo lina lalikulu limene sometimes we overlook, ndilokumbukira kuti kodi nkhosa mu mphakatimu, m'manyumbamu, kodi muli ndani ndi ndani? Pajawa adakhala pasi kalekale ukalamba. Pajawa adavutika ngakhale anakali nyamata mtsikana koma akuvutika zakuti. Uyu mwakuti. Tikuwatengera kwa Mulungu, tikuwatengera kwa Ambuye Yesu. Chabwino ndiye uthengawo kuti kumbutsa ndithu kuti aliyense ayesetse. Ntchito ndi zosayamba, mabizi ndi osayamba. Palibe munthu amene anganene kuti nthawi zonse ndili ndi mpata ine, nthawi zonse ndingopumula, kulibe sizingatheke. Koma in the midst of our activities tikumbukire kupeza kanthawi konena kuti tatengako anzathu kupita kwa Ambuye Yesu apenye, achiritsidwe. Kuonjezera pamenepo tikhalenso ndi mtima wokumbukira kuti Ambuye athu Yesu Khristu, khungu la munthu wa ku Betsaida ndi limeneli inde lachoka. Koma timatha kukhala ndi khungu lina, ignorance ya zinthu zosiyanasiyana, mawu a Mulungu omwewa ena sawadziwa mpaka pano, anakali akhungu. Nkumadapo kuti izi moti sazidziwa. Tikuyenera kudekha ndi kukhala ndi patience yotenga ifeyonso kuwathandiza anthu ena kuti apenye, kuwathandiza anthu ena apite ku sukulu. Pamene tikupanga sponsor ana osiyanasiyana m'masukulu kandi kuti tikuthandizanso ndithu kuti ignorance ichoke mwa iwo, mukhale kuzindikira, apenye. Chifukwa akapenya akazindikira, ngakhale Mulungu kuti timudziwe bwinobwino, tikuyenera kutsata zinthu moyenerera. Mulungu kumudziwa kwake kumasowekanso maphunziro ena akuya au kachenjede onena kuti si ukachenjede wonse kuti tonse tikhala asembe kuti tipita ku seminari iyayi, koma pamene tilipo kati tinalekezera potani, ngakhale katekisimu yemweyu, zinthu zimene zimaoneka ngati zapafupi, koma tikayika effort yabwino ife nkuphunzira pena ndi pena mwapo ndi apo, ndikuwathandiza ena, timakhala tikuwathandiza nawo
kuchotsa khungu losamudziwa Mulungu kuti apenye amudziwe Mulungu amuone. Amen.